same idea. It just moves down a little bit in the scale. โอเคก็เป็นธีมเริ่มต้นที่ฟลูตนะครับข้างบนที่เราเห็นเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยนะครับแล้วก็จอห์นวิลเลียมส์เขียนว่าใช้คำว่าอธิบายว่าเป็นโปโครูบาโดแล้วก็ขีดไว้ว่า gently โปโครูบาโดหมายถึงให้โอกาสนักเล่นเนี่ยฟรีนิดหน่อยคือเล่นย้อยๆได้บ้างอะไรเงี้ยนะไม่ต้องตรงเป๊ะกับจังหวะนะครับแล้วพอเล่นเสร็จปุ๊บฟลูตเล่นเสร็จปุ๊บก็ย้ายมาที่โอโบนะครับก็เล่นโมทีฟเดียวกันชุดเดียวกันเลยแต่ย้ายลงมาต่ำลงมาหน่อย The harp and the violas are unison here. So it's very simple accompaniment, isn't it, right? There's the melody and there's accompaniment. It's very simple. There's very little accompaniment. Here comes the horn solo. The main theme is presented by the horn. It's a solo. It's in the high end of their range. เมนธีมโซโล่อันนี้ขอปีเติมปีเติมเนี่ยอันนี้นะครับเป็นธีมที่อยู่ที่ฮอร์นนะครับแต่กี้ที่เราเห็นอยู่ที่ฮอร์นที่เราได้ยินนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะสูงเนาะ Now this is a transposed score. Does everybody know what that means? โอเคอันนี้เป็น transpose score เนาะนะครับ So the horns are written a fifth higher than they sound. A diatonic fifth. But even that, it's still a high solo. It goes to the high range of the horn. So the horn has a solo, and the strings, the divisi, that means divided, right? The divided violins are playing this little accompaniment figure. ก็จะเห็นว่ามีฮอร์นโซโล่แล้ว accompaniment กลายเป็นไวโอลินนะครับแล้วก็เป็น divisi นะครับก็คือแบ่งแยกเด็กนะครับแยกแนวออกไป The violins are marked pianissimo, right? While the solo is louder. Remember I mentioned that earlier about the volume and of melody and accompaniment, how that's important. อาจารย์ก็อธิบายว่าในสตริงนี้เขียนว่าเป็น 2P นะครับเป็น pianissimo นะครับส่วนฮอร์นดังกว่าซึ่งเป็นตามที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าตัวที่เป็นโซโล่ต้องดังกว่า accompaniment. And the violins are often also muted. You know about putting the mutes on the strings, how that lowers the sound, makes them a little bit quieter. และสตริงก็ mute ด้วยนะครับใส่ mute ด้วย The horn solo continues in through here. The harmony, here's the chord changes for those of you who like changes. This is the changes, the chords that he uses. Very unusual, kind of nice chords. So the melody continues, it gets a little bit more chromatic. And it ends right here. ก็จะเห็นว่ามีทำนองเพลงนี้มันเป็นเพลงรักจริงแต่เราเจอว่ามันมีโครมาติกอยู่ข้างในเนาะแล้วก็คอร์ดก็ค่อนข้างจะประหลาดนะค่อนข้างจะประหลาดแต่สวยออกมาแล้วสีสวยดีนะครับ Here becomes, this is a anacrusis means pickup. The pickup. Bom, bom, that's bom. That's a pickup to the melody. ก็ตรงพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอโบก็มีพิกอัพโผล่ขึ้นมานะครับแล้วอาจารย์ใช้คำนี้นะครับ anacrusis นะครับซึ่งแปลว่า pick up Same word. Fancy word. Now this is transition. Transition is a section between two motifs. ก็ตรงนี้เป็น transition ระหว่างไอ้ป้อม2 อันนะครับเมนธีม2 อันนะครับแล้วก็ตรงนี้ส่วนนี้เป็น transition. The transition is the oboe and the bassoons have a little triplet motif. Triplet that goes in contrary motion. Contrary motion moves different directions. One goes up, the other goes down. Very good for music to do that. ก็ในตรง transition นี้จะเห็นว่าโอโบข้างบนนี้กับบาซูนตรงนี้เป็นโอโบตรงนี้มาบาซูนนะครับแล้วก็เล่นสวนทางกันเนาะสวนทางกันอาจารย์บอกว่าไอการใช้ contrary motion ก็เป็นสิ่งที่ดี Why is contrary motion good? Anybody answer that? What's good about it? ทำไมการใช้ contrary motion ถึงดีมีใครตอบได้ไหมครับ What's an advantage? Why is that a good idea? ทำไมถึงดี Anybody ลองตอบ have ดู an ไหมครับ idea? No? เดี๋ยวแปลให้นะออกมา I'm going home. I'll go back on the airplane. ทำไม Well, when the melodies go in the same direction, they sound very similar. But when the melodies and the accompaniment go in different directions, we hear them more clearly as being separate. โอเคอาจารย์บอกว่าเวลาเรามีไอเมโลดี้กับ accompaniment ถ้าเกิดมันเล่นไปในทางเดียวกันมันจะฟังกลืนกันไปหมดแต่ถ้าเกิดมันเริ่มเล่นแยกกันอย่างนี้เราจะได้ยินทั้ง2 อย่างชัดมากขึ้นอันนั้นเป็นไอเดียนะครับ Now,
Now after transition, the solo flute comes back. The solo plays the same melody the horn played, exactly the same melody, except 1 octave higher. Exactly the same melody for 10 measures. ก็เป็นทำนองเดียวกันพอหลังจาก transition ปุ๊บก็กลายเป็น flute ขึ้นมาเล่นทำนองเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าสูงขึ้นไป octave ครับผม Here is the flute solo, and here's the harp has an accompaniment, moving figure. We heard it very loudly on the stereo. Harp moves in here. The strings are playing a little accompaniment figure. Not too busy, right? It's just simple. The violins are tremolo. That means right. actually the cello is just a arpeggio chord Right. The cello is the only really active voice through here. The only real movement, right? They're kind of the moving bass line. The bass is just playing kind of sustained, longer notes. ก็อันนี้จะเห็นว่าข้างล่างนี้ดูเหมือนจะยุ่งแต่ไม่ยุ่งนะครับตรงนี้ก็คือเป็น tremolo เนาะพวกสตริงตั้งแต่ไวโอลินลงมาจนถึงวิโอลาเล่น tremolo เป็นรองพื้นไว้นะแล้วก็มี cello เนี่ยที่เล่นมีเคลื่อนไหวหน่อยหนึง double bass ข้างล่างก็เล่นยาวๆเหมือนกันนะครับกับ passage นี้ครับไอ้ทำนองหลักที่ย้อนกลับ At the end of this phrase, the oboe comes in 1 octave below the flute to help support the flute. ในตอนท้ายของทำนองนะครับโอโบก็เข้ามาเล่นดับเบิลเลยนะครับอยู่ออกเตปข้างล่างนะครับออกเตปข้างล่างเล่นเพื่อจะทำให้ตรงนี้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น The solo horn is also a solo horn in here, and then the solo horn at this point becomes a very important harmony. Horns are very effective to be like glue to hold music together. อาจารย์บอกว่าฮอร์นเนี่ยตอนนี้เป็นทำนองเป็นทำนองที่เสริมอยู่แต่เสร็จปุ๊บพอมาตรงนี้ปุ๊บทำนองตรงเนี้ยของฮอร์นกลายเป็นฮาร์โมนีไปด้วยนะครับแล้วหน้าที่ของฮอร์นในออร์เคสตรานะครับก็มีหน้าที่สำคัญเลยอาจารย์ใช้คำว่าเป็นกาวนะครับแล้วฮอร์นเป็นกาวจริงๆเขาทำให้ออร์เคสตรามันเชื่อมติดกันทำให้มันเป็นก้อนเดียวกันได้ใส่ฮอร์นเข้าไปเดี๋ยวออร์เคสตรามันจะกลมขึ้นมา At this point, and moving on to the next page, we have a new idea. A new thing is happening. We start the piece, horn solo, right? Then transition, then flute solo, right? Now what we have is a flute solo written out, like a improvisation, like a jazz improvisation solo, but it's all written. โอเคอันนี้อันต่อพอจบตะกี้ฟลูตอันหลังตะกี้เล่นไปเคเดนจบเรียบร้อยปุ๊บอันนี้เป็นไอเดียใหม่คือเป็นธีมอีกธีมหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาแต่อันนี้ลักษณะของฟลูตข้างบนมีลักษณะค่อนข้างจะเหมือนกับอิมพรไวส์หน่อยคล้ายๆกับอาจารย์บอกว่าคล้ายๆกับแจ๊ส And accompanying the flute, no strings, right? The strings are gone, no strings. Horns. The horns are providing the harmony, just like the strings normally do. Remember I mentioned that John Williams loves the horns? He loves them. โอเคตอนนี้พอมาถึงหน้านี้ฟลูตโซโล่แล้วปรากฏว่าสตริงไม่มีนะครับสตริงข้างล่างหายไปเลยนะครับจะเห็นว่ามีแต่อันนี้เชลเลสต์ right This is celeste, and he also adds vibes, the vibraphone. Everybody knows the vibes, right? Big jazz instrument. He juggles the vibes with the harp. So that's a new color too, isn't it? โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีแค่ฟลูตนะครับแล้วมีฮอร์นอาจารย์บอกว่าตอนนี้จอห์นวิลเลียมใช้ฮอร์นเหมือนกับสตริงเลยแล้วก็เติมพวกเชลเลสต์แล้วก็มีฮาร์ปแล้วก็มีไวโปรโฟนนะครับเพราะฉะนั้นกรุ๊ปลิ้งหน่อยนะ Now we have a new section. Now the strings, the violins get to play the melody. They haven't played the melody yet, have they? What's the first instrument to play the melody? Right. What's the second instrument? Right. Oh, thanks. sorry Okay. And so now, what's the third instrument that play in the solo melody? The strings, the violin. Right, very good. The violin. Right. They took off the mutes now. No more mutes. Senza sordino. So they can play out. They play out. อันนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วแล้วก็คราวนี้กลายเป็นสตริงที่กลับมาเล่นทำนองนะครับครั้งแรกเป็นฮอร์นครั้งที่สองเป็นฟลูตอันที่สามเป็นสตริงแล้วพอเป็นสตริงปุ๊บเอานิ้วออกใหญ่ขึ้น We modulate up to E major. So now we have a modulation. It's been D major before. Now we move up. ย้ายคีย์อีกแล้วนะครับซีรีส์4เนาะย้ายคีย์อีกแล้วนะครับ Modulate up, and we slow the tempo down a little bit. Remember, it's very important in your pieces to change tempo. Sometimes pieces all the way one tempo. Most music is not one tempo. Both people talking is not one tempo. If I tried to talk at one tempo all the time,
like this without it stopping, or it's like it'd be very boring. Sometimes we talk fast, sometimes we talk slow. เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าดนตรีมันตอนพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันช้าลงหน่อยหนึ่งเพราะดนตรีมันอยู่เทมโปเดียวไม่ได้มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่งั้นน่าเบื่อใจชักเลยนะครับแล้วอาจารย์บอกว่าปกติเวลาเราพูดเราก็พูดหลายเทมโปบางทีผมพูดช้าบางทีผมพูดเร็วอาจารย์พูดเร็วผมพูดช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วดนตรีก็เป็นแบบนี้ We have the strings have the melody, right? We have the two flutes and the oboe with the counter melody. Okay? So we have the melody and we have the counter melody. And if you look very, very closely, you see the counter melody often moves when the main melody doesn't move. It's a beautiful, beautiful thing. You see, the melody is sustaining here, not moving so much. But look at all the movement up here. That's very important. It's because if everything's moving at the same time, if he's speaking at the same time I'm speaking, you're not going to hear anything. Okay. You're the counter melody. You're counter melody. คราวนี้ผมเป็น counter melody นะอาจารย์บอกว่าตอนนี้เมโลดี้หลักอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น counter melody คือเป็นเมโลดี้ที่2จะเห็นว่าพอตรงนี้เมโลดี้หลักกำลังเล่นอยู่ counter melody ข้างบนโล่งกว่านะครับแต่พอเมโลดี้หลักโล่ง counter melody ก็สอดขึ้นมาสอดประสานขึ้นมามันทำให้ได้ยินทั้ง2อย่างชัดเจนถ้าเกิดเราทั้ง2อันผสมกันมั่วๆไปมันก็จะฟังยากฟังไม่ชัดเจนนะครับอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนผมถ้าเกิดผมแยกอาจารย์พูดบ่อยๆก็จะไม่ได้ยิน Now we move to the final section of the piece where we have some new, this is very busy, look, this is the biggest, largest tutti. Remember, what does tutti mean? Tutti means everybody, tutti, everyone. So this is the biggest tutti, this is the largest amount of music we've heard in the movement. Everyone's playing, big, big climax. ตัวนี้เป็นทุกที่เนาะมีทุกอย่างเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ Right. And we have the clarinets, we have this kind of this scales going upwards. You see here, they're doing this. Flutes and clarinets are doing this upward scales. Right? We have the violas, cellos, and the harps. They're doing rhythmic figures. Here, so we have the motor. This is I call the motor. The motor is in here with the harp. Motor, like you're driving a car. Somebody keeping everything going. ก็ตรงนี้เป็นอันใหญ่สุดแล้วก็จะเห็นว่าไอ้วูดเวนนะครับโดยเฉพาะฟลูตกับคลาริเนตตรงนี้นะแล้วกลุ่มคลาริเนตนะอันนี้ครับเป็นเบสคลาริเนตนะครับนี่คลาริเนต1 2นะแล้วก็นี่ฟลูตจะเล่นฟิกเกอร์ที่ไล่ขึ้นข้างบนเป็นคอร์ดนะเป็นอาร์เปจิโอเหมือนกับเป็นอาร์เปจิโอแล้วพอเสร็จปุ๊บข้างล่างนี้กลุ่มวิโอลาดับเบิลเบสตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นริทึมิกฟิกเกอร์อาจารย์ก็ใช้คำว่าเป็นมอเตอร์นะครับเหมือนกับมอเตอร์แล้วก็กลุ่มนี้จริงๆแล้วเล่นโน้ตคล้ายๆกับกลุ่มที่เป็นเปียโนกับฮาร์ปตรงนี้แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อย Cello. actually cello No, just cello. อ๋อโอเค The double bass. อ๋อ sorry นั่นเป็นเชลโลนะครับเพราะฉะนั้นเชลโลมีแบ่งพาร์ทด้วยเนาะ And the violins have the melody, and the melody gets expanded, it pulls apart. ก็เมโลดี้ก็ขยายขึ้น The violins continue with the melody. Right, violins continue in this. Now it slows down. You see, we're slowing down a little bit. The harmony, all the instruments are playing a little bit less. It's coming to the end. We change key. We're not E major anymore. We're changing key. We're going into C major. We're changing keys. The melody continues up and up and up. Now, basically, it's mostly just violins who have the activity. พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเหลือแต่ไวโอลินที่ยังมีกิจกรรมอยู่นะฮะยังมีดนตรีที่ชัดเจนอยู่ได้ยินน้องชัดเจน Piccolo joins in with the violins. When the violins get very high in their register, it's always good to bring the piccolo in. พอไวโอลินขึ้นไปสูงมากอยากจะได้เนื้อเพิ่มขึ้นแต่พิกโลครับ And here is the last big gasp of the movement. This is the last love right here. ก็ And the lovers leave right there. ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเป็นฉากที่แบบว่าเหมือนแบบคู่รักมาเจอกันแล้วก็ต้องใหญ่หน่อยพีคหน่อยนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นจุดที่ดังที่สุดในเพลงที่เมื่อสักครู่นี้มีฉากขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไป It's the big it's a big cadence on B major. โอเคจะพาไปที่ C แล้วแต่ปรากฏว่า cadence ที่ B major น่าสนใจนะฮะ Now this is the last section, and now it's a little bit different again. Remember the triplets we heard of earlier in the section that called transition? We had the flutes and the oboes flutes and the bassoons doing a little triplet figure, but he brings that back in again,
right here. This is the codetta. This is the ending section, the short ending section. Triplets here in the flute. Then violin, solo violin, right? One violin, solo violin comes in here. Yes, from the bassoon, played before. And the violin plays by itself, sort of like a cadenza. Do you know what cadenza is? Yeah, that's when the instrument plays by itself. Nobody else really plays. It's sort of like a solo in jazz, isn't it? ก็ตรงนี้พอมาถึงเมื่อสักครู่นะฮะแนวข้างบนนั้นปรากฏว่าไปเอาทำนองนะครับโมทีฟจากตรง transition ก่อนหน้านั้นเอามาใช้อีกทีหนึ่งเป็น3พยางค์ที่ก็3พยางค์แล้วจากเครื่องตะกี้นะฮะโอโบตะกี้ก็ย้ายมาที่ไวโอลินแต่ไวโอลินเนี่ยเอามาจากบาสูนนะครับเราจำได้นะของโอโบมันตะกี้มันขึ้นตัดอันนี้ลงป๊อปนะครับแล้วพอขึ้นลงขาลงก็จริงแต่ค่อยๆขึ้นไปตรงนี้จะเหมือนกับคาเดนซ่านะครับ And the violin ends at a very high E, and the piece ends at E major. So we've moved from started in D major, we end on E major. ในที่สุดแล้วในเพลงนี้จบที่ E major นะครับไวโอลินพาขึ้นไปสูงขนาดนี้นะครับแล้วก็จบที่ E major simple ประมาณ And for those of you who play jazz, so how many people play jazz in the class? A lot of jazz. Okay. Look at the way. Normally, what chord will you have before E major? What's the B7. right? B7. Right. You have a dominant chord. The dominant chord. Look what he uses the dominant chords. C major over B. So he has the B sounding like the dominant, but it's not a B7. It's a C major 7 chord. Beautiful, huh? Yeah. So the C major resolves to the E major. So he has the B, which gives it a dominant sound, but it's not just 5-1. Yeah. It's some mysterious as well. Yeah, very mysterious. Yeah. Good. Now we look at Silverado. Now, I know many of you have not seen this movie. Okay, it's popular at home, popular in the States, but it's not that. It wasn't that popular of a movie. But the music is very, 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 very popular. Silverado, 1985. Here's instrumentation. This is Bruce Brown, a very, very good composer. Bruce Brown teaches at UCLA and he teaches University of Southern California composition. Very good composer. Very good. Still teach. He's still teaching. Oh. Yeah, he doesn't do that much writing, even though he should. He's so darn good. So it's 1985. Made $32 million. Not bad, right? You know how much money Jurassic World made? $1 billion. A billion. $1 billion. Gross $1 billion. If Jurassic World makes $2 billion, I get $1 million. No, I don't. I wish I did, but I don't. I like to say that. คูณ30เข้าไปนะครับคูณ30เข้าไปแปลว่า Jurassic World ราคาประมาณ 30,000 ล้านบาท I wish I did. No, I don't. So, the tips on scoring a Western cue. เป็นเคล็ดลับสำหรับหนังคาวบอยแล้วนะครับถ้ามีโอกาสทำนะ Western, you call it cowboy cue. Cowboy cue. Cowboy cue. Cowboy cue. Loud. Makes sense, right? Loud dynamics. This is good to write down, by the way. This is going to be, I'm going to have a book that's coming out that's going to have all of these cues in it that we're looking at here. And with all and all the tips too. But it's a good idea to write them down. Fast tempo. Loud and fast. Very light, sometimes light instrumentation with silence. So you need variety. Solo wins, sometimes. Because even you'll hear in this cue, if it's Western or cowboy, sometimes cowboys want to have a love theme too, right? Cowboys need love. Always. Oh, right, everybody. Right? So sometimes the music kind of slow down a little bit, and we get a little bit nostalgic, a little bit. Let me explain. ก็ตรงนี้นะครับเราก็เป็นหนังคาวบอยแล้วดังไว้ก่อนนะครับอันที่1นะครับเสียงลาวไดนามิกนะครับมีเสียงดังนะครับแล้วก็จังหวะเร็วเทมโปเร็วนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีไม่ต้องหนามากนะครับแต่ว่าใช้แล้วก็ใช้ความเงียบอย่างมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ใช้วูดวินในบางครั้งเพื่อจะอาจารย์ใช้คำว่า nostalgic mood นะครับก็คือเวลาคิดถึงเวลาแบบว่าเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ nostalgic นะครับ They sit by the fire. The fire is nighttime. ก็อยู่กองข้างกองไฟแล้วก็นะดูดบุหรี่หนึ่งตัวแล้วก็แบบว่าคิดถึงแฟนอะไรเงี้ยนะเปิดรูปผู้หญิง It's like don't you have that by the
You light the candles in the river and they go up like that here. What's that called? อ๋อไอโคมลอยโคมลอย Very diatonic harmony. Simple melody. A lot of brass. You want to use the brass a lot. A lot of rhythm. Repeating rhythm. A lot of rhythm going on all the time. Use of the percussion section for rhythm to establish a time period and also to give it a lot of emphasis for the movement of the music. ใช้นะครับใช้ฮาร์โมนีเป็นไดอะโทนิกนะครับบ่อยๆนะครับแล้วก็มีเมโลดี้น้อยๆแล้วก็แบบว่าเมโลดี้ง่ายๆนะครับแล้วก็ขึ้นลงเป็นสเต็ปนะครับอันนี้ก็ไอเดียจากเรื่องนี้นะแล้วก็นะครับใช้เครื่องบรัสนะครับใช้เครื่องบรัสแล้วก็ใช้ริทึมอยู่บ่อยๆนะครับใช้ percussion section นะครับเพื่อที่จะทำให้ริทึมนั้นแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกถึง time period นะครับยุคสมัยของมันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเน้นฮิตในบางที่นะครับโอเค Good. And then he also has some ethnic instruments that he uses. He uses an accordion. You know what accordion is? Like that. Right. And he uses the vibraphone to give it a special mood for the movie. ก็แล้วก็ใช้เครื่องดนตรีเอทนิกนะครับเครื่องดนตรีชาติพันธุ์ทั้งหลายนะฮะก็ในกรณีอย่างนี้เนื่องจากเป็นอเมริกันคงชาติพันธุ์อะไรมากไม่ได้ก็จะใช้คอร์เดียนนะครับก็ชาวบ้านเล่นเหมือนกัน So we'll listen to this and then we'll talk about it. ฟังเพลงครับ ไหมข้างหลังเปิดยังเสียงลงไปไหม